Kiya borok mo tak tan kalango borok hungki hindi tongo tabuk bongni borok rok amtwi no hungki. Bong para samung. Result to sonibar wngkha, hwnkhe sonibar ni pore robibar ni horo hwnkhe ang nogo mane daily daily no rogo bai kok phaio, khita rok omo hai hwnkhe a salsa laikha tei sombar sarigo ba sanja 8:30 ni hoite 1ta jora ano kogo khita rok omo hai kheno daily daily jwngjal khai tongo. Hwnkhe aboni bagwi ang cherokno kiriwi sak saichung ang thuna kwlaio hwnkhe ba nogo saichung aboni bagwi cherokno daily daily nahar thuo hwnkhe 2 din doriya khai kunu khaya haino lai thangkha hwnkhe miya khai tesa ang nogo borok ano mwrwgwi thulaio ta, hwnkhe ano mwrwgwi thulaikha, hwnkhe borok bairo swtwina ongkhor thani khe da bai tan kwlang thango, hwnkhe tanjaknai borok bo hwnkhe to sini rwkha. Rok mane IPFT rok tano ta tang jora hwnkhe. Miya abo 9ta theke 9:45 amo hai time wngo. Nini bumung tei para ni? Para ni bumung khe Jumia, ani bumung khe Lakshmi Narayan Debbarma. Miya khe kok ya, miya hwnkhe chwng nogo tonglai tongmani no, hwnkhe borok baire ongkhor phuru khe da bai tan kwlang thangkha, miya khe kokma khe kok ya. Aborok onek kokjak. Tei baire o to borok kwbang no uansugo ang, hwnkhe mane nuk nurukliya baire light kwrwi andra gundra bai. Acha, nini mo yago tamoni bagwi omtwi khe kwsa sana kwlaikha, omtwi khe? Miya bong nogo ang je bono wngkuna thango, mwrwkna thango. Bini nogo o swkang no hai tano khitar jabo tin rogo, IPFT ni borok khitaro. Hwnkhe bo kirijagwi se bono hwno thunani daily no. Hwnkhe miya ni ten dino hai khitar liya, hwnkhe miya khai kisa thangwi bini nogo tongwi kha. Hwnkhe nogo hap tolaimani hwnkhe swtwini muchungwi ongkhorkha baire o. Bini nogo ukologo swtwimani ano choba sorwi tong buwi. IPFT ni borok. O parani no NS Debbarma. Mane ang yak onek no kathikha, bo ano surna naio abo. 12ta. Hwnkhe je o gotna gotna miya hor koita rogo wngkha? 9:30 khe 9:45. Abo dukhu rok da man? Dukhu rok da man? Sai tongo. Jumia kamini chini phayung Jospal Debbarma. Bo khoroksa chini Tipra Mothani khoroksa samung tangnai. Borok jephru election declare rimani simi borok nogo tongwi sukrai kwrwi bolong bolong kharwi ma thuo, IPFT no jala. Abo hai kheno khoroksa chini takhuk Lakshmi Narayan Debbarma tei khoroksa chini Tipra Mothani bubagrani samung khlainai o amchaio. Borokno daily nogo thang humki domki rio, rubber bai kogo, barul goda bai khitar khe bongno daily amo khe torture khlaijak tongo. Phiya borok soiwi no tongo, thaisa kok saya. Phiya borok kirilaimani bagwi borok borokno mwrwgwi thuo kami borok. Hwnkhe salnwi le gotona le nira wng tong rwkha. Phiya hwnkhe borok miya hor 9:30 digi rogo. Horni suti ni ongkhor phuru hwnkhe borok mwnaino totra o tana naimani bo yak bai katikha hwnkhe bini yak ko da nangkha, hwnkhe bini khe si choi thangkha yakni. Tabuk bono chwng doctor twlangwi stitch rok khlai tubujak. Hwnkhe omorok tamo belai chaya, abono ang appeal khaina muchungo. Election thanai phainai chini tongkwchang halok tongnani nangnai, chini amchaini joto lukurok bai. Jesa party phano khlai thung, chwng thansa khlaiwi, chwng kha baksa khlaiwi, chwng bwskango ni choba rogo chwng kwplaina nangnai. Bubagrani dagima tei chwng tongnani nangnai, joto thansa khlaiwi. Bubagra naimani tamo, chwng thansa wngmani bisingtwi chwng kwplainai. Aboni bagwi ang haino hai appeal khai phiro. Chini amchaini joto lukurokno jesa party phano khlai tongdi, norok hamjaklai tongdi, chwng thansa wngna nangnai. Jesa amchai phano chwng tongkwchang khlai se chwng bwskango chwng ma agulainai. Tei o kok kwcharwino haino hai chini o amtwi bwkha sitra twi tongnai chini lukurok baksa bulaina tongnai hinwi uansugwi tongkha, kebo hai tanglai je takhukrok. CPM khainai bo ani takhukno, Congress khainai bo ani takhukno, BJP khainai bo ani takhukno, IPFT khainai bo ani takhukno. Tiprasa wngkha se chwng joto thansa nangnai, jesa party phano khlai tongdi, jesa dol phano khlai tongdi. O kokno chwng muitu narwkna nangnai. Bini aro 12ta moto sili nangkha. Tabuk bo yakro bormai wngjagwi tongo. Chwng bono doctor nairiwi chwng bono kaham khe ma hamri tongo. Chwng oro Baijalbari outpost o chwng FIR khaina phaijak. Chini takhuk Sorjit Debbarma sajla, chini Jespol Debbarma, Tipra Mothani supporter hinwi tini sabrum brum borokno torture khlaio, IPFT rok phai hor horo goda bai khitaro, it bai khitaro nogo, omtwi khlaimang khlaimang borok election simi tabuk jora borok torture mang khaijagwi tongo. Phiya borok kirilaimani bagwi borok mwrwklai thulaio. Phiya ba 2-3 din peacefully tongmani nomwi achomsa suddenly borok 9ta dige rogo borok suti ni jephuru nokni ohor kaphuru, khoroksa IPFT ni supporter phai bono da bai tankha. Borok sini narwkha, aboni bagwi chwng thana FIR khlaikha. Phiya ba ang obono appeal khaina muchungo, election thanai phainai. Bar bar o kunu twi ang appeal khlaio. Hai ta wnglaijadi, chwng peaceful khe tongna nangnai. Kebo kebo ain no yago ta nahadi. Ain jotoni bagwi soman. Tamo jodi kebo ain ni baire samung khlai tong hwnkhe, bo jesa party phano wngthung, bo ain ni bwkhaktwi majra mannai. Abono request khaio, chwng amchai kaham kwrwng khe tongnani bagwi jotto lukurokno ang koio, chwng hamjaklaiwi thansa khlai chwng tongna nangnai, chwng khoroksa tei khoroksa chubalaimani tongna nangnai. Kebo kebo power tong hwnwi ohongkar ta wnglaijadi, ta singrok bai ta tanlaijadi, kebo keboni hamyani bagwi ta uansuklaijadi. Chini amchai chwng peacefully chwng samung khlailaiwi, khoroksa tei khoroksa tei kwthalaimani bisingtwi chwng develop wngna nangnai. Chwng omono appeal khlainai, election pai thangkha. Takbo chini Tipra Mothani lukurok kaham khe tongmung kwrwi kho. Nok nok phaiwi it bai khitaro, goda bai khitaro, iko miya phaiwi IPFT ni borok phaiya koi chini borokno da bai tan kwlang thangkha, abo belai chaya. Chwng takbo chini lukurokno haino hai koi phiro, hai hai ta walaijadi. Jesa party phano wngthung, chwng Tiprasa chwng joto thansa wngnai, obono request khai ang jesa chini amchaini lukurokno appeal khlai.